Mulungu pa 13 October 2024 kuchokera pa LUNZU ground mu mzinda wa Blantyre. Atitana pano ndachipani cha Malawi Congress Party amene ali ndi msonkhano wawo amene yakupanga misonkhano yawo yosiyana-siyana yofuna kukopa anthu chisankho cha 2025. Ndi misonkhano tikumata kuiona pompano pa wireless yanu ya Times kaya umene ukhale wa DPP kumakuoneka pompano pa kaya ndi Tundi kaya ndi UDF kaya ndi PP komanso zipani zina zambiri. Koma leroli amene atitana pano pa LUNZU ground mu mzinda wa Blantyre ndi Malawi Congress Party mosokozedwa nda Secretary General wa chipani chimene chichi ali chimwendo banda amene padakali pano pa nthawi ina iliyonse akhala kufika pamalo pano. Komano ndimati nditane anzanga amene ndili nawo konkuno ndiona pangugu kuti tingoona kuti kodi LUNZU ikuyankhula zotani. Kambika pa LUNZU ground mu mzinda wa Blantyre ali chimwendo banda akhala kupangisa msonkhano. Unganene kuti atmosphere ili bwanji? Ndinene kunena kuti ground la LUNZU lidakalibe lalikulu. Popeza uzaliyani sinatadze mmene udzadzira. Akuluakulu ena chipanicho ayilono kumene MCP amapanga arrangement matundu anji. Komano akuluakulu amene timadziwa kuti ndi akuluakulu amene tikumva kuti apezeka pano sanafike kuphatikiza pa chimwendo. Tukamba za Moses Kumpuyu sidaoneke kuno. Komano at least half ya ku ground iko kuoneka kuti abwera ndithu anthu. Ndinenenso kunena kuti kuno kuli MCP kuno kungatengera chimene timayang'anira ife kupanganalize ndale ndiye kuti ali mu dera la chilendo pa ndale kumene kudakhala kuti pano ali pakawale ndiye kuti panadzazirako. Okay, koma ku LUNZU kuno politically kumazooneka ngati kuti kwa chipani cha Democratic Progressive Party. Komano sikuti kwachita kuipiratu uyi ndikukhulupirira kunena kuti akamapita kutsogolo kuti tione kuti kupatsa matundu wanji koma anthu abwera ndithu kuli anthu. Akupitirira achipani cha MCP kuzungulira dziko la Malawi kulankhula ku mtundu wa Malawi. Tikuona DPP nawonso pano tukamba pano misonkhano yambirimbiri. PP nawonso a former president amenenso ndi mtsogoleri wa PP akulankhula. UDF ndesi ndikuziwa ngati nawonso ayamba misonkhano yawo. Komano ukuona ngati kuti tingati chani atmosphere ya 2025 yafika kapena isitwele? Umanena yokuti kwacha endi wina akamanena kuti akudikira nthawi kuti kumchere azapeza kuti anzaka apita. Komano utati uyione MCP or DPP as we speak pakadalipa no DPP yaso ili wina akumayesa kuti titapita kudera kwakuti kwakuti akatilandira matundu anji. Kodi kuli anthu otilandira kuti kwacha adzivomera nawo kwachayo. So nthawi ino yomayesa madzi kuti akutilekera patipo. So tili ndi less than a year kupita ku chisankho cha 2025. So pa ground pambakale kutentha wani, no doubt about it. Nkhani imodzi imene tikuyembekezera kuti MCP ayankhulapo apa ndi nkhambakamwa zimene zinachitika masiku awiri apitawa zimene anthu ena amalankhula mwina za kufinya nthupi kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene anthu anaona president a dziko lino Lazarus Chakwera akuchita ma push ups ngati indirectly kwayankha anthu zakuti ali fit. Unene kuti mmene mabwere timakambirana kuti posta yoyambira imene datuka ya msonkhano uno imene uchitira kwa Ngona kuli Longwe ati 11th hour tikumva kunena kuti uli ku Blantyre ifenso kusita kuti timu imene yakuti Longwe kugwira ntchito kenaka kuti ili Nkhonde. So ndi mmene wapereka background yako. I don't know whether it's strategic. Komano pakati panamveka nkhani zambirimbiri kuti iyayi akuti president apakativira ku stroke. So anabwera ku Blantyre kungofuna kuonesa kwako ndi bwino wa stroke sangapange zimene apanga president zija. Komanso kuno kuna za anthu ena kana amapanga celebrate. Okay, iwe ndine makamboni yakuti ora khali kumfuma nana icha mtundu wanji. You wouldn't wish them dead. So mwina SG achipani imene cha MCP anabwera kusauza kuti ayi akuluakulu tosefe ndife Malawi tosefe ndiye tikondaneni titakusemphana pandale koma zofunira na izi mwina siza bwinobwino timva koma kunena kuti kodi uthenga ukhala watundu wachi. I agree with you, pata kubwera a line or two
along that one. Msonkhano amene ayankhule main speaker ndi a secretary general achipani cha Malawi Congress Party a Richard Chimwendo Banda. How do you rate him? Ndi ma secretary general anzawo kuti atuluka Chimwendo Banda ukukaya kwatuluka ma secretary general azipani zinazi. How do you rate Richard Chimwendo Banda? No, iwe ndine mmene tina ku convention ya MCP tida nena even way before chisankho chimene chichi tinkanena kuti kutuluka anazatuluka mochedwa kwambiri afuna kupikisana nawo ndiye tinkanena kuti kubwera kwa Richard Chimwendo Banda pa kupikisano kusoonera zinthu. Okay, ndinene chonchi Chimwendo Banda ndi munthu amene amapanga ndale za pa ground. Alipo anthu ena ndandale koma tikaona ife amakhala kuti ma technocrats how they can relate ndi anthu pa ground abana it's a special gift. So ukaona Chimwendo Banda atokhaula ali zofoka zawo aliyese amakhala nazo koma when it comes to people mobilization zimene zijazi ndithu amakwanitsa. Zidayamba ali director of youth ku chipani cha MCP. You would see many amapangira this time around the secretary general ndi munthu onena kuti politically you can't underrate him. He's not a nobody. Ndi munthu kuti he's a firebrand politician. Chabwino tingolankhulako ndi anthu ena pang'ono amene ali konkuno tiwiona tata apeza mayi wanga choyamba nditakuziwani dzina lanu ndi ndani mwachokera kuti? Ine ndi Memphis ndachokera ku Blantyre ndine mtsogoleri wa Matambala Queens amene timavala ma green jackets. Ne pauchitika zotani kodi palunzu lero? Pano poto pali chisonkhano cha pamwamba kwambiri chimene akupangisa Achimwendo Moses Kunkuyu ndi anthu ambirimbiri amene abwera lero panopa kufuna kusayipasa moto pano. Pano palibe magali moto amene achokera ku Zomba amene achokera ku Mulanje nditokhatakha ya Blantyre iyi. Yamagamoto yambaso bwanji akukamba za magali moto? Iyayi nanga si ena atu mumanena kuti tikamafuna kupanga nsonkhano mukatenge gali moto ku Mulanje. Ndani amakatenge? Azathu aja. MCP aja. Yes, ndipo ndikandivule magasi kuti anthu andione bwino. Anthu zimapanga misonkhano ngati nsonkhano ali Blantyre tipanga within the campus. Ngati uli kulilongwe umakhala kulilongwe ife sitingapite kulilongwe timaziwa kuti a president amene akubwera kuno kapena Achimwendo amene akupangisa pano nsonkhano ndiye kuti ife a Blantyre tikuyenera kukhala pano. Mwamona wa Zomba pano, mwamona wa Mulanje pano, mwamona wa Cholo pano within the campus. Campus yanu nditiyo mukati? Blantyre Southern Region. Modi ndikacheza ndi anthu apa sitipezapo azo. Palibe ola malole mukuwaona tonse tabwera magali moto athu apo mpano. Simunabise kusere wana. Kulibe sozobisa malole. Ndithudi m'bale wanga kulibe sobisa malole. Boma ndilo mweli sili kusintha. Kodi uthenga amene mukupereka ndumene? Boma ndilo mweli. Ako opposition tapembe akhale sokonko ku opposition. Munamva zoti achakwera nadwala kaya? Zimene zizo it's just a rumor. Mwaona mena pangira push up mpaka kateni pa. Kumenya mkono bobas. Abakoni kada anthu abwera ena ayima kunsewu komanso mwina angonena amene amanenera Jona kuti kuno ndi ku LUNZU ku Blantyre kuyambira pakanthawi imakhanga stronghold ya DPP mbuyo mwinali ya UDF kunabwera DPP anakhanga ndi stronghold yawo nekubwera MCP mwina anthu akuona abe ya chilendo komano anthu abwera makanja wabweraso trademark ya MCP anapunthwa anthu amati zina zachitika koma wabweranso ndi trademark ya MCP makanja wapondaso pa LUNZU. Makanja uyu amene mukumana chithunzi manuyo anapunthwa mu highway koma kuoneka kuti ali bwino. Anthu anali ndi nkhawa kuti kapena mwina wavulala. Zilombo siziyenda mutala ndiye mwina pena pake sipanayende bwino. Izi ndi nyama zakutchire ndiye chipayenda mutala. Komano ukuiona bwanji MCP? Ukuiona bwanji MCP in terms of kuziyeza mmene manenera kuti LUNZU ndi malo okuti mwina
sanganene kuti ndi ku stronghold kwawo koma amene akamaona chonchi azizikukuda pa mtima kuti 50%+1 akhoza kuyesera okha. Mwina pakhoza kukhala povutirapo 50%+1 takhati kunena amubwereza komabe mwina tikatengera voti ya president kuno kumwera anzathu MCP kumakhala kumavuta kwambiri koma pano pakhala ngati pali improvement apangako penetrate akuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono akulowa ndiye mwina akhoza osadzachita bwino kuchitiratu bwino komano pang'ono pokha mavoti ena akazapeza makamaka ku nkhani ya president ma MP silinganeneretu amawina ndi ma independent komanso mwina akhoza kuwina kandi a DPP kandi a MCP omwewa koma ku voti ya president mwina akangati kuti akonjezerako mavoti kusiyana ndi mmene zinalere mbuyo. Chabwino tikuona kuti I think Richard Chimwendo Banda afika pamalo pano pamene akhale akuyankhula ndi anthu apa ndiye tingowawankha abwana tikuziwa kuti mufika kumene komano mufuna kuti anthu ayembekezere zotani msonkhano wathu umene mufuna mayankhulire. Tayamba ngati chipani ayembekezere amva mfundo zabwino za ku chipani ngati dziko ayembekezere kuti amva mfundo zabwino zamene dziko likuyendera dziko la Malawi pamene tili ndi kumene tikupita. Ikuyenda bwanji? Dziko likuyenda bwino, foundation tamanga chipupa chikuyenda zinthu zili bwino kwambiri. Chabwino ya push up siso muti yankhulako chifukwa kunamveka nkhani kuti ukhala mtsogoleri wanu mthupimu munasinasina. Vuto lake mumamvera Bakiri Muluzi TV, ife timamvera Times TV. Nde amene mumamvera Bakiri Muluzi TV muli pa vuto lalikulu, ife timamvera Times TV. Nde mukafuna nkhani mupite pa Times TV koma mukamvera Bakiri Muluzi TV nde mwidi lanu sigwira ntchito. Bakiri Muluzi TV ndi a DPP nde DPP idapita mtima kuti idachoka mboma nde ikumanamiza dziko koma nkhani mupite pa Times TV mukamvere. Tathokoza tifuna timve kuti mwatenga zotani. Richard Chimwendo Banda amene ndi secretary general a chipani cha Malawi Congress amene ali main speaker wa rally imene ikuchitikira pa LUNZU ground mu mzinda wa Blantyre. Innocent akuti anthu akafuna kumva zenizeni azimvera pa Times osati zina ndi zina zimene zaziko muno. Zimene zowanda sizokambirana. Times TV number 1 apano panthu ambira mwana Times TV akatswiri amene amapereka nkhani zofufuzidwa bwino sizongobwera basi kunena kuti chakuti chachitika musanapange verify. Iwo amene timasiyanirana mwina ndi anthu ena timasiyana ndi anthu ena pa nkhani yake imeneyo tipange verify tapatsa anthu zoona zenizeni osapereka half baked zokupya pang'ono ayi wapatsa anthu zimene ndi zokupya bwinobwino. Ndikofunikira kotani kuti tizikhala ndi independent analysis ya zimene zipani zosiyanasiyana zikulankhula kwauza Malawi pamene tafikanso munyengo yokuti anthu afuna kukopa anthu ndi cholinga chokuti apasenso mphamvu 2025 sole 2025 yes. Choyambirira ife ndi Amalawi china chilichonse chimene chimachitika mdziko muno ifenso chimatikhudza ndiye tizawuza anthu zenizeni zimene zikuchitika tikawuza zonama zinthu kusokonekera ifenso zakhaza sokonekera ife tili ndi ana tili ndi mabanja tili ndi azigogo tili ndi ndani ndiye ndikofunika ndithu kuti tizapatsa anthu kuchokera mbali zonse anthu azipanga ziganizo pa zinthu zimene ndi zoona zimene amva okha zimene zafufuzidwa bwino tisatenge mbali kuti aya ife ndi awo ife tilibe mbali. Amalawi okha aini ake apange ziganizo malinga ndi mmene akuonera zinthu pa ground. Chabwino tipitirirabe kucheza ndi anthu pano tili ndi wachinyamata wina uyu takuziwani zina lanu ndi ndani mwachokera kuti? Thokozani Milala. Mwachokera kuti? Ndimakhala ku Ndilande. Ndinu ndani ku MCP? Ndine memba wa district ku Chinyamata. Sono achinyamata nduthenga wanji umene mukumatengako ku chipani kwanu kwa MCP? Ku chipani kwathu amalimbikitsa mtendere sifa achimpwirikiti sifa azandewayi timalimbikira za mtendere. Ziko likwa achinyamata mukuliona bwanji likuyenda bwanji ndi mbali ya achinyamata? Akuchinyamata zikuyenda bwino chabe kuti achinyamata azibani zina amene amafuna kukakhala achimpwirikiti koma ife sitili choncho ayi. Athokoza ndithu mwati ndani zina lija? Thokozani Milala ku Ndilande. Athokoza Milala. Oko achinyamata kumbuyo kwangako ndimene mukuoneramo kuti ayi ndithu akuyipasa moto tipitirirabe kucheza ndi ujeni tiyankhulenso ndi anthu ena amene ali konkuno apaso ndi bambo anga tikuziweni zina komanso kumene mwachokera.
Ine ndine Maxwell Peter Mlangeni ndikuchokera Blantyre North Linjidzi Ward. Ndinu membala wa MCP? Ndine membala wa MCP komanso ndine oyembekezera pa mpando wa kansala wa Linjidzi Ward. Ward yachi? Linjidzi Ward. Konkuno kuluzu konkuno? Tiye Lundu. Chili bwanji chipani kumene kuku? Kumene kuku pakali pano chipana kuchilandira ndi manja awiri anthu kwambiri. Sichokayikitsa china chilichonse. Ndathokoza pambanga. Ndithu. Nde mwambo wathu kuyamba tifuna tipereke kusanja kumene sopano tifuna timvere mwambo tikatha zonsezo tibweranso pano kuti tikuwuzeni satane wa mwambo umene wachitika pano. Sono tikupasirani kuti timveno kuchokera kusanja kwathuko. Imene ulemekezeka athu afika malo omwe ano mulemekezeke ti Yehova mwayendetsa bwino komanso tikupempha ti Mulungu pamene tikuyamba mwambo sewu koma mutsogole ndinu inu Mulungu amene mumadziwa zinthuzi ndinu Mulungu amene unatisankhira mtsogoleri wathu Lazarus Chakwera kuti akatumikire tere ndi pemphero lathu kuti Mulungu amene tabwera pano monga ana amodzi koma tikudzalimbikitsa chipani kunati Mulungu inu muli nafe limodzi tere ana Israeli munayenda nawo mchipululu ifenso monga banja MCP ndi mtundu wonse wa Malawi ife tikuti Mulungu mukhale nafe muyende nafe tidalira pa dzina lanu pa china chilichonse pamene tikuyamba koma mutsogole ndinu ife tikhale pambuyo tikuwasiya mdzangelana MC amene akutsogolera mwakute ndi mphamvu ya Mzimwera tikuyamba motsogozera ndinu mu dzina ndi mwa Yesu Khristu apemphera ameni. Zikomo kwambiri mayikalirani chifukwa cha pemphero la mphamvu. Zikomo kwambiri mayikalirani chifukwa cha pemphero. Chibagera mwamba aliyense chibagera mwamba. Kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. Inu ndine SG watu tonsefe Maluwa Chakwera wali ulemu upite kwa olemekezeka a Secretary General atu amene muli pakati pathu a Malawi Congress Party mulandire ulemu wanu. Ulemu upite kwa Vice President wa chipani chathu chokondeka cha Malawi Congress Party Mai Abida Mia amene muli pakati pathu landiranu kwa ulemu wanu mami. Ulemu upitenso kwa a Treasurer General atu achipani chokondekachi Dr. John Paul landiranu ulemu wanu. Ulemu wina upitenso kwa nduna atu a information Honorable Moses Kunkuyu amene muliso a campaign director ulemu wanu. Ulemu upite kwa Honorable Patricia Kainga amene Nangozo amene muli director international affairs ulemu wanu. Ulemu wina upitenso kwa Honorable Chantunya amene muli director of research landiranu ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa Honorable Cholera amene muli director of political affairs landiranu ulemu wanu. Ulemu upite kwa Doi director of youth amene muli pakati pathu Baba Malondera landiranu ulemu wanu. Ulemu upite kwa NEC members onse amene muli pano ma directors onse Mai Bondo ndakuonani, Mai Kanyoni ndakuonani, Mai Enala ndakuonani, a Josh ndakuonani, a Babu ndakuonani, komanso Alale, komanso Makande ndakuonani landiranu ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa regional chairman wa chigawo chino chakumwera Honorable Peter Simbi landiranu ulemu wanu. Ulemu upitenso mai watu mai wa chigawo chino Honorable Flose Lombola landiranu ulemu wanu mama. Ulemu wina tiperekenso kwa ma regional members onse amene muli pakati pathu landiranu ulemu wanu. Tiperekenso ulemu kwa olemekezeka Bambo Uladi Musa amene muli pakati pathu, Bambo Brown Mpinganjira olemekezeka amene muli pakati pathu,
mulandirenso ulemu bambo Ntenje kumeneko takuonani, komanso baigeza oda Jeffrey takuonani, landirani ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa ma district chairman onse amene muli pano. Tilitu pano ndi a DC akamvia amene ake adera lino kumene kuli nsonkhano uno. Bwana Kamvia landirani ulemu wanu. Tilinso ndi a DC Atambo, mulandirenso ulemu wanu amene muli a DC a Blantyre. Tilinda DC akumwanza bambo Katsamwa, landirani ulemu wanu a DC. Tilinso ndi a DC kuchokera komwe kuthekerani onabo Mangungu DC, landirani ulemu wanu. Olemekezeka onse amene muli pano ndakuonani tilipo ambiri maulemu afike moyenerera. Ndipereke ulemu waukulukulu kwa senior chief kapeni amene muli nafe pompano, amene mwatilemekeza mwalemekezanso mwambo uno masanano, ndi mafumu onse amene muli pano. Ifumu zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Nthawi ino sitipita patali, tufuna tingopitirira kuma speech popeza tayamba kale mochedwa. Ndeti sanafike ku speech yoyambirira kuti tilandiridwe pamalo pano. Ndipemphe Simon and Kendo tipatseni one piece kuti tiyambe ma speeches athu. Zikomo kwambiri. Wawa ibemerereti tipatse moto eti put out. All right, Mr. DJ timbe tonse nyimbo yeti. Simunga imenchakwera machepa inuyo, imenchakwera machepa. Simunga imenchakwera machepa inuyo, imenchakwera machepa. Simunga imenchakwera machepa. Simunga imenchakwera machepa. Unga imayaye na chakwera machepa. Imayaye machepa. Unga imayaye na chakwera machepa. Imayaye machepa. Unga imayaye machepa. Unga imayaye machepa. Ngati manaja kwela nondipe mwe, ngati manaja kwela
tagwirizana kuno kumwera tagwirizana kumawa tagwirizana wamandiro mweri wamala jabwera wamala bongerezi Thank you. Zikomo kwambiri Simon ndi Kendo akuti boma sitisintha boma ndi lomweli. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Kwacha! Ndakuonani. Pa nthawi ino wolemekezeka anatu oona za maboma ang'ono komanso mulembi wamkulu mchipani cha Malawi Congress Party mulandilole muwanu. Choncho pamene tikupitiriza ndi pologalamu yathu nthawi ino tiyapemphe amfumu athu gogo sinyo chief kapeni kuti alandire msonkhano uno m'manja mwa chifumu pamene gogo akubwera. Sinyo chief kapeni, nthawi yanu amfumu asinyo chief kapeni, nthawi yanu mulandire msonkhano uno. Pamene agogo akhala kulankhula mlagamaliro get ready. Mlagamaliro get ready pamene asinyo chief akulankhula. Olemekezeka anduna za maboma ang'ono komanso unit mgwirizano komanso kacha tikufuna tikulandireni pabwalo lino masana wano. Choyamba munatumiza uthenga kuti ndikubwera ndiye ndikufuna ubwere komanso utenga nako ndiye ife tinakangalika kuti anangawo abweradi ndiye mafumu taimana kuoneni abwera anduna aza maboma ang'ono ndiye ndikuchokera uku mpaka uku mafumu athu amene ife mwatitana timva chimene mwatitanira koma anduna ife mafumu unduna wathu ndi umene inu bwana muli pa mwamba ndiye mukafika chonchi sizichitika kawiri ndiye mundilola pokuyankhulani ndinene zinthu ziwiri. Choyamba ndichonera kuti titakhala zaka zambiri tikulandira 5,000 kwacha. Okay. Mswahara zinatheka kuti kandi chaka chathachi munationjeza patatha zaka zambiri. Tikufuna tithokoze ndalama sikwanira iyayi mukamachitanso kwinako mudzatiganiziranso chifukwa bwana 5,000 munthu agula chanile ndiye lero ngati ili 10,000 ikuperewerabe komano munayamba bwana minister ife tikuyamika chimenecho. Ife mafumu bwana timalandira mwambo akamati longa ufumu kunena kuti mfumu iliyonse imagwira ndi ntchito ndi boma limene likulamula chifukwa zitukuko zimene timazifuna kumudziko zimachoka ku boma kudzera ku nthambi yanu ministry yanu. Ndiye
pambuyo papo pali mfumu, ntchito yake ndi kusunga chikhalidwe. Inunso ndi nduna ya chikhalidwe. China kusungitsa bata ndi mtendere ku dera lake. China titsogolere pa ntchito za chitukuko. Ndingotchulapo zimene zachitika kwathu kuno zofuna kuthandiza mavuto amene tikuyenda nawo. Tinapemphedwa ndi akuluakulu a NIFI kuti tipange magulu oti adzilandira ngongole za NIFI. Ndiye amati akapanga gululo adzikasayinitsa kuchokera kwa amfumu, a grupu, kenaka kwa ife. Ndiye tinayamba kusayinira. Tili ndi chikhulupiriro kuti mabungwe amenewa, magulu amenewa alandira ndalamayo kuti athandizikire kuyendetsa mabizinesi awo. Bwana musanambe kuyankhula ine ndi nenenso chachiwiri kuti nkhani za chithandizo chofuna kuchepetsa mavuto a njala amene atigwera. Pakatipa tinalandira magulu ina mwa iyo ndi amati sikodi imene inatumidwa kuti mwezi wa Oktoba apereke ndalama, mwezi wa Novemba apereke chimanga. Zimenezo tikulandira, koma mbuyomo panalinso ndalama zambiri zimaperekedwa. Kanthu kamodzi bwana kamene maripoti kawirikawiri andipeza ndionena kuti mmapereka bwinobwino ndalama ija kuti ipite ku anthu, ndipo ikabwera mpamene pakufuna kuti tikonze pang'ono, chifukwa masankhidwewa mafumu anakankhidwa kumbali. Tsopano amasankha amene amasankhawo, koma anozapezeka kuti nthawi zina masankha anthu awiri atatu banja limodzi, ena akuvutika, zimene mfumu wa mudzimo amadziwa kuti umphawi wagwera umo. Bwana limenelo si vuto la boma, koma ife tikamagawana katunduyo. Bwana pakatipo kuboma munatumiza anthu a Red Cross amene anamanga nyumba zingapo m'midzimu zimene awini ake katundu wawo anawonongedwa ndi madzi aja a Cyclone Freddy. Tinalandira nyumba zingapo kwapita bilira uko. Ndimaganiza kuti bwana mafumu tisakankhire kumbali. Nkutheka alipo ena pang'ono amene amachita amapulupudza, kumene amene achuluka amathandiza kudziwa kupereka kwa osauka enieni. Ndiye pempho langa ndiloti chonde mafumuwa adzikhalapo chifukwa amene amadziwa amene akuvutika m'mudzi mwawo. Tadzipangani ndi choncho mafumu. Bwana nsanakhale pansi kuti ndakulandirani bwino. Pomaliza bwana ndimati kudandaula kwa inu mafumu kunifisa kumakhalako sindidziwa kuti chavuta ndi chani. Ndimafuna kupempha pano kuti mafumunso azichita magulu kuti adzilandira nawo, chifukwa mfumunso imamva njala. Bwana mungodziwabe ndinu ministry yathu ya local government. Ndinapita kukagula fetereza nabwererako. Pamene nakagula fetereza nabwererako chifukwa NPK anati 110,000 kwacha limodzi, urea 91,000 limodzi. Ndiye nati sindikwanitsa. Sindikudziwa kuti
mitengo ya fetereza yapita mwamba kwambiri, ndiye amene tingakwanitse ngochepa kwa mafumu feso bwana timafuna tilime. Ndiye nthawi zina zimatheka kuti akamagawa zina zija mafumu ya pang'ono kati matumba tifolo pang'ono kumakankhirako. Fana ngasi zikavutitsitsa amabwera ku mafumu fe kuti tigayireni. Ndiye mutikumbukire bwana mwayi ndangoupeza chifukwa zosowa. Ndimati ndi anthu kudera lina bwana uko kumathanki bwana MITC tinapereka malo oti kubwere mafactory oti athandizire kudera kutukula chifukwa cha mafactory amene ma industries. Koma bwana chimodzi si kubwera ujeni compensation. Bwana uwu ndi uthenga oti mukandidandaulire kwa bwana state president kunena kuti kukubwera mvula ndiye anthu angaja kumeneku sakudziwa kuti kodi alime asalime. Akapanda kulima sapeza kanthu chakudya, akalima mwina factory ibwera mawa. Ndiye pamenepo pali kavuto. Ndimafuna ndikupempheni bwana mokuvutitsani kuti mundifufuzire kwa ofunikawo kuti atithangatire. Ndatenga ufulu bwana chifukwa ndinu anduna athu ndiye sindinaope yayi. Koma ndi mawu amenewa ndikulandireni kwathu kuno. Tsiku lina mungobwera basi mudzangokumana ndi mafumu okhaokhawo. Nyama ya galu sasendera pagulu. Kumenepa panali kulankhula kwa gogo sinyo kapeni kupereka malonje komanso kupereka zofunikira zimene zikwasowa anthu. Wacha! Mundirole nthawi ino ndimpemphe mlagamaliro kuti atisangulutse pamene tikukonzekera zolankhula zina. Mlagamaliro, take the stage please. Take over mlagamaliro. Yes, I'm
kwambiri Mlaka amene iyi ndi Mlaka Malilo zikukoma eti zikana matelo ngakhale voti itakhala wiki ya mawayi ife tikutenga chinthuchi kwacha olemekezeka a vice president honorable Abidamia komanso a secretary general and all NEC members present here mulandire ulemu wanu. Pa nthawi ino mundilole kuti tiadzutse aeni ake district ino honorable Kambia a district chairman a Blantyre Lulo kuti apereke malonje. Zikomo kwambiri. Moti. Kiweze kono mamamba. Zanja mamamba, zanja mamamba. Kwasha! Kwasha! Ugo sindu kwa namtenya mamamba. Kwasha! Dona loza sijakwela. Dona sijakwela. Asagina jano ataji mwendo. Butoza Nanga Abidamia ulemu olemekezeka Assistant Vice President Malawi Congress Party Mai Abidamia ulemu wa Secretary General no watu wanyuani mama Butoza chimwendo ulemu wanu ulemu negi yonse ili bano ulemu wali jono chairman yatu ndili joni yonse ulemu kwa zinyo chief kabeni ndi mafumu onse amene mwatifungatira nsongano uno ulemu wanu bwana ine shanga kuthokoza izi zotere zimasowa zimatani
zimatani timembekezera zidizo bwana mundithokozere kwa presidenti chitukuko chomwe chochitika kuno sichinaonekenso nsaukukonzedwa apa uku komanso nyumba za polisi zikumangidwa paposelipa yapa komanso ine ndipemphe pano anthu awa andituma kuno kuli njala yadzaoneni anthu awa akumangomva kuti ena akulandira chimanga koma ife mamembala athu a MCP akumanidwa pali mtukula pakhomo cash transfer akulandira ndomwe aja akalandira akuti tukwananso bwana ine ndithokoze kwambiri izi mwachitasi zipitirire tione kusintha kuno mukaninenera kwa bwana kuno dera lino makonsweze ndi 5 tikupempheni akabwere adzachita kwisosopu kuno adzaone kunochitika chipongwe kuno adzaone bwenewo anthu akunowa asamangomva chipongwecho koma adzaone okha ndi mawu amene mundilole ndikhale pansi zikomo kwambiri kwacha boma ndilitiro sititani opposition nditi sitikutani kwacha ukakakamira uphetsana ndi njala kwacha olemekezeka nthawi ino munditole 1 minute sendeza sisters tabwerani ngati muli pafupi sendeza sisters mwachangu 1 minute tabwerani pamene Honorable Change Golo akukonzeka kuti abwere malo ano Honorable Uradi Musa akatha asendeza Maya
mwasengeza inde tikutero kuti ayambakale kunjenjemera Wacha! Olemekezeka Vice President Honorable Madam Abidamia komanso a Secretary General komanso nduna zonse zaboma zimene zili pano all NEC members ulemu wanu pa nthawi ino mundilole ndiafuse Honorable Change Golo Honorable Uladi Musa kuti abwere patsogolo pano. Iwowa kwacha iwowa adzutsa ablanu mpinga njira zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba. Dzanja pamwamba. Kumachenjera patawu. Dzanja pamwamba. Kwacha. Kwacha. Dora chakwera. Dora chakwera. Dora chakwera inu. Nanga boma ali. Boma sitisintha ndilo mweri. Boma ndilo mweri sitisintha. Nanga boma ali. Nanga boma ali. Ulemu a Vice President achipani chathu cha Malawi Congress Party Honorable Abidamia. Ulemu a Secretary General mlembi wankulu wa chipani chathu amenenso muli mlendo olemekezeka nsonkhana uno Honorable Richard Chimwendo Banda. Ulemu a Deputy Secretary General Honorable Kazembe. A Treasurer General Dr. John Paul. A Director of Youth Baba Stephen Malondera. Madirectors wonse amene muli pano malingana ndi nthawi. Nduna zonse zaboma zimene zili pano. Amayi ndi abambo. Anyamata ndi asungwana. Assalamu alaikum. Haleluya. Amayi ndi abambo. Uthenga wanga ndi uwiri. Uthenga woyamba aliyense bana amene obwera akayendere manyumba 100 kapena mukapeza anthu ena 100 kuti anabwere change go 45 mpiro lokhala sanza saserera mbali imodzi. Wacha anabwera change go akuti ndizoona adi adalowa chipani cha Malawi Congress Party. Amayi ndi abambo polowa chipani cha Malawi Congress Party pali chifukwa chachikulu mwinenu simudziwa. Chifukwa choyamba zifukwa zimene timakanira MCP kuti ichoke mboma 1992 93 94 zinatha pa 14 June 1993. Mukazura anabwera change go. Ndulankhula izi. Ndulankhula afukena anu ndi ana. Wena simukumene timachita nsonkhano ground ino. Ndi malemu David Kapito. Ndi malemu Edward Bwanali. Ona moti chabu itimu. Ndiye nonse nanu wena anu muli ana. Zimene ife timakanira MCP. Panali zifukwa zingapo. Khani yoyamba kunali makadankhanza. Lero anatani? Kunali Firimani Chiyenkhanza. Lero anatani? Kunali Apeyoni Yankhanza. Lero anatani? Kunali Nsonko otamikitsana m'midzimu. Lero anatani? Kunali Nyakula kumangana Nyakula. Kunali mphatso zokakamiza. Ndananga nnamiza apa kuti ine sindingalowe MCP chifukwa chakani chani. Chilipo palibe fwe ikakhala njala muno imachitika njala muno Malawi mvula ikakhala sina kwabwino. Ndiye mvula amagwetsa ni ndani? Dokota Chakwera amagwetsa mvula. Inu mukumva kuti musavotera
chifukwa cha njala chimene tipanga ife nkupeza kuti chimanga chipezeka madimadi chimene tipanga ife nkuti wasaukitsitsa alandira chimanga cha ulere mtukula pakhomo nkati zimenezo zichepesa chani koma kuthetsa kwene ndi zimene oyamba Dr. Chakwera ulimi wa mamega farms ulimi wothirira kwacha ndiye chifukwa chimene ife timalekera kuti tisalowe MCP chimene tinachotsera mboma pa 17 May 1994 zifukwa zake zinali ziti lero kulibe lero zikulibe chanjalo ndiye inu nonse ndikupempheni nonse anyamatanzanga nonse uko lowani chipani cha makolo wathu cha Malawi Congress Party bwerani mulowe chipani cha makolo wathu cha Malawi Congress Party inu nthawi nufuna ndiweruka pano nthawi bwerani mulowe chipani cha makolo wathu zipani zinansi ina ndikudziwa zifukwa zake kuti ziyembika muno Malawi inu sasuzukugutsani UDF nda Ford idayembika kuti munebweresa chani matipate sana zachokaso muno mudzakhala matipate mpaka tsiku la kiyama tumvana kodi ndiye wina sakunamizeni UDF nda Ford idabweresa matipate zipani zina zonsezi zidayembika chifukwa cha mikangano chifukwa chokangana ndilibe nthawi nkanafotokoza chimodzi koma zidavuta chifukwa chotani chiyambi cha TPP chifukwa chokangana ndiye inu munakangana nawo kapena muli mkulu watu kupeza ndewu kungofikira vula malaya kujoina nayo ndewuyo azochotsani mano kaya nkulu kwacha mawanga achiwiri nzikakhala basi ndabwera zopemphani nonse ndazungulira dziko lonse la Malawi kuona zitukuko zimene Achakwera apanga muno Malawi kuyambira makonsuwensi 193 chilowere cha Achakwera apatsidwa ndalama over 400 million kupanga zitukuko zosiyanasiyana kenaka misewu mukuiona imene akonzayi mamega farm mukuona tumvane menepo ndiye inu chonde kavoteleni Achakwera kuti apitirize kukhala president wa dziko la Malawi kwacha ina ndikafika pamayi ndi abambo chimene ife tikuti mukavotere chitukuko chayala dziko lonse la Malawi lino ndiye inu nonse kavoteleni Dr. Chakwera ngati president wathu wa dziko la Malawi kwacha amayi ndi abambo zinthu mukazoona ziudula ndi zifukwa ziwiri mundimva kodi mukazoona ziudula ndi zifukwa zingati choyamba katunduyo wochepa womufuna udani aushuruka chachiwiri katunduyo ndikumene auchokera atadula kale monga zimene tikulankhulira pa mafuta tikulankhulira pa fertilizer tikulankhulira ndi zonse zimene zichoka kunja ndiye ife tonse kaloweni chipani cha Malawi Congress Party perekani sakwa Dr. Chakwera kwacha tonse manje pamwamba kwacha Chakwera basi ena ndi ana akuchepera kaba wakalamba zikomo kwambiri olemekezeka achenji golo kwacha tili ndi mwana kutsogolo kuno amene mayi ake sakuwaona chotero ngati mwana wanu akusowa bwerani kutsogolo kuno kuti muzatenge mwanayo mayi amene ataya mwana afike kutsogolo kuno kuti azatenge mwana wawo zikomo kwambiri nthawi ino olemekezeka Jeff wa Jeffrey
fikani kutsogolo kuno kuti ulemu wa and vice president yathu achipani ona bo ulemu wanu asetale jeno wathu timakunyadirani a treasure jeno a director nduna zonse mwachidule anzangano ngani nthawi ine mawame plena Malawi ndikwina kulikonse pa inu amene mkuti ndinu a DPP jeno zakana ini kwacha ndinakhala zakana ini ndi sekretary jeno anali masewera tsano nkulu amene uja nikumudziwa ndine nthawi yake yolamula dziko lino inatha nthawi yakwana Malawi chango pamalo njinga ikaduka tcheni sitibalasa mafumu njinga ikaduka tcheni sitikani chilichonse chimakhala nthawi yake muchedwa nazo akuna mizani nthawi yawo idatha chakwera akulamulanso ndiye popeza tili mdziko la demokrasi ndi ufulu wanu kukhala kotsutsako koma ine ndikuunikirani chifukwa ine siniphethira nimayenda nyengo imene ikuyendera komanso nkhani ya Dr. Chakwera sitikungolankhula district chairman anabwera yapa amanena kuti chimanga chikubwera koma chikuvuta ndi tsankho ndiye Dr. Chakwera akamapereka chimanga akupereka kwa Malawi aliyense kaya ndinu otukwana kaya ndinu mmati yayi wafa ndipo Satana wachita manyazi kwacha mukumpatsa moyo utali ndiye inu amene machita zimenezo mwayiwala kuti inuyo muchiti uyanika musintha daipa ngati 2025 tiwoni ngati mukhale naye kwacha ndakuwuzani zakana ine zana ndi dzulo ndimakuwuzani kwa mgona
ifeyo ineyo mukudziwa ndamene nali mmodzi kuti akulu aja asakhalepo chifukwa wakula ndinkati pabwera anyamata ndiwo iwo aja anyamata adawakana ini nangodzira kuti gemu yagona gemu yatani chifukwa chakwera ni nyamata amafunika nyamata otathamangitshani naye tsopano wina akachita msonkhano after 3 months wina akuyenda daily pali gemu yapa kodi LUNZU chatimanena kuti mkazi adali wako wakukana banja latha wena abwera nukupeza nyumba momwemo nukumenya chibhekera mano auti nukugwetsa iwe nupachita katundu utuluka uta ndiye mwamuna mzako walowa muti ndiye wafida ni mbina yomwe mahipa chita kuti pano ndiye mbuya mwalendo zinena kuti ndibwererapo alola alola mwandipaseso mnepo ndiye mbuya mwalero azikanena kuti atibwerera kodi ayiwalaso mavuto aja adali mdziko lino mmene ankapanga tsankho kuyang'ana mtundu umodzi mzawo sakusankha muchedwa nazo fa Dr. Chakwera akuwinaso 2025 pa September nde inuyo mudzalira ching'ang'adzi komanso kuti mutsimikize kuti Chakwera wawina kale mafumu munimvetsetse pajoba ngandewo akuti ayi uyu watola miyala ayi ndithu uthawira mbuyo ungodziwa kuti awa ndiwata ndiwo iwo aja akamanena kuti yayi bomali iwone ngati chisankho chibera iwowo tungati ankabera adali iwowo Chakwera ni Mkhristu sangabe adanimbusa sangabe koma ntchito zake zimuchitira umboni kuti Amalawi mkavote zikomo kwambiri. Kwacha ndakuwuzani redi kunena kuti ife tinali kuti apa zaka 9 nanena ndi usekretary general ndipo ineyo 2019 namenyera nkhondo nkukhala pa mpando koma nditaona kuti ntchitosi idathyola ndekha upeza kuti 2020 adangosalenda adakachita msonkhano umodzi msonkhano adakapangana atupere komanso atupeleyo panopa wadzidzimuka chifukwa UDF kuti ichoke mboma adachitiulanda chipano chitiulanda kwabela boma ulanda ndeti kanena kuti choka nkoni ifani mukhalirabe komweko ndiye mulira ku opposition chifukwa boma nimeli magawa chitukuko ndidzutse olemekezeka Honorable Brown mpinga njira mgona kala amene Kwacha Dr. Chakwera ife tonse
olemekezeka mulandire ulemu a vice president a chipani chathu mayi Abida Mia, a secretary general olemekezeka bambo Chimwendo mulandire ulemu wanu, nduna zonse chifukwa cha nthawi koma nduna yakwanga konkuno ndipatsa ulemu wapadera Honorable Moses Kunkuyu mulandire ulemu wanu, koma nduna zonse sikusankha koma chifukwa cha nthawi tiwapatse Honorable Chimwendo nthawi yokwanira kuti alankhule uthenga umene abweretsa. Kwacha moni nonse mwachidule gulu mukuona apa a secretary general kutanthauza kuti kuno ku chigawo chakumwera tsopano tatsegula zitseko kuti Malawi Congress Party ilowe tsopano mosavuta. Gulu mukuona apa ndi kunokoka, palibe apa amene wachokera ku Thyolo, palibe amene wachokera ku Mulanje, palibe amene wachokera ku Chiradzulo, ndi kunokoka ku LUNZU konka, si choncho? Makomo onse tatsegula tsopano. Chakwera alipena paliponse tsopano ku chigawo chakumwera, palibe kwina kulikonse kokuti sitikaponda. Ndipo ndikupereka notice pano tikubwera ma constituency umo ma constituency committee osagona, kulibe kugona, nthawi yogona yatha. Mfumu anathokoza kuti chakudya chikumafika, anadandaulapo kuti sakwadziwa kuti amalemba ndi ndani, komanso asimbi nawafunsa amati onse kuchipani sakudziwa kuti amalemba ndi ndani. Ndiye nkhani ya anthu olembayi yofuna kuiunika bwino, chifukwa aliyense olemba amalemba amene akumudziwa. Ndiye ngati kolemba uko kulibe otidziwa ife nangati lemba ngayo, nkhani yolemba iunikidwe bwino. Abale anga ndikuwuzeni chinthu chimodzi chotsiriza chabe, tili kudandaula ndi njala sikokha kuno ku Malawi, koma dziko lina lililonse, dziko lapansi lero, ngakhale ku America mavuto afika, chifukwa choti inu amene mawerenga Baibulo Mulungu ananena kuti masiku otsiriza kudzakhala njala yanyo, kudzakhala nkhondo apa ndi apa. Sitikuziona zinkhondo, sitikuziona njala. Tikungwapempha Chakwera kuti atithandize, osati kuti angaichotse njala, chifukwa Achakwera sangasinthe zimene Mulungu ananena ndi pakamwa pache. Mulungu anati kudzakhala njala, kukhala njala. Tilimbe mitima, tithandizane, boma likamatithandiza ifenso tizithandizana kuti mavuto athu ache. Mundiberabere kuti nthawi yatha? Awo. Kwacha chisankho chimene chikubwera chaka chammawa odzavota ndi inu, koma kuti mukavote mukalembetse. Pali anthu ambiri amene akunena zambiri zakalembetsedwe. Iyayi musavutike ndi china chilichonse, pitani mukalembetse. Olembetsa akulembabe, pitani mukalembetse. Akafikanso kuno mwezi omwe uno, akafika kuno tonse tikalembetse mu unyinji wathu kuti tikavote timbwezeretsenso Chakwera pa mpando. Chifukwa tikakhala opanda mapepala ovotera, ngakhale tingachuluke bwanji sizimuthandiza Dr. Chakwera. Koma tikakalembetsa atilephera, ngakhale ataphatikizana zipani zingati satitha, chifukwa choti ife ndi chipani chachikulu. Bwana SG, ife misonkhano yathu tidzipanga kuno tikatsala. Zikomo kuti munandipatsako mwayi opereka moni. Moni nonse kawiri. Zikomo kwambiri olemekezeka a Brown Mpinganjira, mowanyadira timangoti Honorable BJ. Zikomo. Pa nthawi ino tapemphe a Minister of Information Honorable Peter amene Moses Kunkuyu kuti abwere patsogolo pake. Iwo kwacha. Zikomo kwambiri
apapa abwere mkulu wa Chinyamata Honorable Baba Steve Malondela, Director of Youth, National Director of Youth. Olemekezeka. Tsanja pamwamba la Chakwera, tsanja pamwamba la Chakwera. Kwacha! Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Ndipereke ulemu kwa ulemekezeka Richard Chimwendo Banda amene muli Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu apadera kwa olemekezeka Mai Abida Sidiki Mia, Deputy President wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Ine nkhani yanga ndikufuna kungoyankhula ndi mafana anzanga amene ali apa. Nthawi yakwana yonena kuti tiusane chilungamo. Kumene tikupita chitsogolo ndi dziko ndi nkhani ya manamba. Ndale ndi nkhani ya manamba. Lero kuno ku LUNZU sindichita kupita patali magayi. Tinaona anzathu ena ali pa press conference, ma MP osiyana-siyana. Mu press conference yawo amanena kuti sakuona kuti ndalama zikupita kuti. Amayi ndi abambo, ine ngati mmodzi mwa ma MP pa press conference manager apanali olemekezeka Ben Phiri, Achiponda anali pomwepo. Pamene panali Aganda anali pomwepo. Ma MP onse mukawaphatikiza analipo 6. Mu chaka cha 2019 mene timalowa mboma ife a MCP 2020 ndiye kuti anzathu a DPP CDF ili pa 24 million kwacha. Ma MP amenewa akudziwa. 24 ningoyerekeza anyamata amenewa anali pa press conference. 24 times 6 ikutipasa cha pafupifupi 126 million Malawi kwacha. Akunena kuti ndalama nthawi imene amayiona. Walowa Chakwera lero ndikuyankhula pano. CDF yachoka pa 24 million yakafika pa 200 million Malawi kwacha. Tima MP 6 ndikunenati mukapanga 200 million kwacha times 6 ndi 1.2 billion. Ndiye inuyo munzeru zanu 100 chakuti million ndi 1.2 billion chachikulu ndi chiti. Ndiye akamanena kuti ndalama sakuyiona mitu yawo kuyenda. Chigawo chino chakumwera kwacha kuli ma MP kuno kapena kuti makoswese 53, ku Eastern Region 33 mukaphatikiza ndi 53 ikuti pasaba 80 53 plus 33 kuti pasaba 86. Muntawi ya DPP chigawo chino chakumwera mupange 24 million ya nthawi yawo yapita muthalika times 86 itipasa 2 billion 64 million Malawi kwacha. Ndiye nthawi imene yakuti 2 billion 64 million Malawi kwacha amayiona. Lelo mene Dr. Lazarus Chakwera ali pa mpando mafana munimvesere apa zomveka bwino. Makoswese wose 86 chigawo chino chakumwera mupange 86 times 200 million ikupasani 17 billion 200. Nthawi ya DPP muno ku chigawo chakumwera ndalama zonena kuti mafumu mukamaoloka muzioloka mabridge abwino kanga khale ti masukulu muzipanga. Nthawi ya DPP mafumu chaka chonse mumatenga 2.2 billion 600 tingonena kuti 2 billion 64 million kwacha basi. Pano nthawi ino ya Dr. Lazarus Chakwera makoswese omwero 86 Chakwera akubweresa 17 billion 200 million kwacha.
ndiye akamanena kuti samaona ndalama sakuziona anthu amiri awo igwira. Ndimalize ndi mawu awa. Ndinamva zanga Chisale akuyankhula ku Kasungu, akunena kuti akazawina achinyamata wonse dziko lonse lizizayang'ana kwa iyeyo. Mene ndili ine baba malonda ngamayang'ane munthu onena kuti sukulu olo MSC alibe. DJ ndimalize kandikire zichana anayankhula Chisale mwina anthu amve pano. Ne akarundu wake ndipita Mutharika achinyamata ndikuuzeni. Pita Mutharika chaka cha mawa kungolowa mboma inuyo musazamuyang'ane sopita kuja musangwang'ana ineyo. Kwasa akuti inuyo mose muli apa tisazayang'aneso iyeyo azakhala musayiwale. A president akale opuma ali ndi zaka 84 gadi wawo yakuyankhula apa igadi wawo adatenga 5 billion Malawi kwacha kugwiritsa ntchito tipini ya president. Ndiye president ngati amagona ali ndi zaka 84 pano azakhala kuti ali ndi zaka 91 anyamata azaba mwatundu wajawo. Anyamata azaba mwatundu wanji. Azimayi kuno naona timakiripi tinatake tazimayi amasamba mundilole olemekezeka anduna ndi yankhulezi amavina timatasi tinatake ina yake akuti Dr. Lanzu wazima ndi amavina ngini ina yake icha. Ndiye tili tauni mafana atauni mafana aketo ena amene anabwera Dr. Lanzu asanafake timapushapu tingapo tichamuzuwa kale inoyo. Anthu acha madera atabwera kusungulira Dr. Lanzu namuona koma sindipita kumene koko mwamuona ena mafana mayimba kuti mati abana apa afa ndi ambu yako abana apa afa ndi ambu yako abana kwasa mafana wamufira chakwera anatsindika town ya PTC. Ndili pampa imwe ndi azimayi so musika amasamba chani amavina ndikubwera apo masiteni ndikuuzeni uyu Chisale uyu ngati adatenga 5 billion yekha ndikuuzeni chimene chikutanthauza. Zikutanthauza kuti azimayi amasamba umomo mukatenga tingoyerekeza kuti aliyesa nakhauti ampasa mita mukatenga 1 million kuyilowesa mu 5 billion ndiye kuti anthu pafupifupi 5,000 aliyese anakatenga 1 million ndalama imene anadya Chisale ndi azizake. Chabwino mwina tisafike kumeneko tilowese 500,000 mu 5 billion ndiye kuti anthu 10,000 anakathandizika azimayi kumatakatakata mtawuni popo. Chabwino tisafike kumeneko tingoyika chabwino pa 250 pini pa 250 pini it simply means almost 50,000 achinyamata anakathandizika. Chabwino azimayi mukapita musika ndisanabwere pano ndinalowa kumana ndi azimayi amasamba anduna ndafuza kuti kapito yanu kodi ndi bwanji akundiuza kuti pa tsiku timapita mtawuni koyenera nthawi zina timapita ku Blantyre market timapitako ndi 30,000 kwacha kukathamanga ndiye ndikufuna ndikuuzeni masiteni mumavina musika chimene chikutanthauza cha 5 billion mukatenga tingoyerekeza kuti masiteniwa sitiyapasa ngongole ma 30 pini koma tiyike pa 50 pini 50,000 kwacha mukayilowesa mu 5 billion imene adabaza twa DPP chifukwa chati president anali akuliza mkonono mukalowesamo ndalama imene iyi 50 mu 5 billion ikutanthauza kuti anthu pafupifupi azimayi 100,000 anakatenga aliyese 50,000 kwacha. Osamayesa vuto ku Malawi kuno timanamizana chilungamo timachidziwa tikati anthu 100,000 ndiye kuti kutenga Chilomoni Ndix Bangwe kukazaza mu stadium kusaza kwatulusa ndikupita kuchikwawo katenga soyena
kuzazazisa kukatulusa ndikukatenganso ena kuzazisa kutulusa ndikutenga mafumu osewa kukazazisa kutulusa 4 times kuti imeneja izaze Kamuzu Stadium ndiye 100. Makolo anga ndikuuzeni DPP ine ndikuuzeni ngati baba malondera pamene ndikukhala pasi sikutenganso mpando umene singatenga. Mukhoza kupanga kunamizana amene munganamizirane koma simukutenga mpando. Ndimalize ndi mawu. Wina aliyense asaopsezedwe. Achina chisale anasolowera kuba kutolatola. Milandu yosatha. Ngakhale nyumba imene akugona anatenga malo a polisi. Inu mundilakwisa ndi mawu amenewa Mulungu odziwa kudalitsa akudaliseni pamene tikupita kukafotera Dr. Lazarus Chakwera kuti apitirire kulamula dziko lino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri olemekezeka baba Marondela, National Director of Youth, mkulu wa chinyamata mchipani cha Malawi Congress Party. Kwacha! Zikomo kwambiri. Pa nthawi ino ndayitane olemekezeka anangozo kuti nawonso atokote pano. Anangozo nthawi yanu. Chibagera mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Nanga ife donse! Nanga dikuti boma! Boma ndilo mweri siti kusintha. Zikomo kwambiri. Choyamba tipereke ulemu kwa second vice president Mai Abida Mia amene muli pakati pathu. Komanso bwana secretary general, deputy secretary general, komanso anduna Moses Kukuyu ndi nduna zonse zimene mwina singathe kuzitchula dzina, treasurer general ndi ena onse akuneki mulandire ulemu wanu. Secretary general masanano mawu amene ndikufuna kuti ndilankhule ndi ochepa chifukwa cha nthawi. Ineyo ndimafuna kuti ndikudziwitseni Amalawi kunena kuti ngati kudziko kuno kuli nkhanza, anthu kuchitirana nkhanza, chipani cha DPP ndi chimene chikuchita nkhanza. Kodi chifukwa chani? Kodi inuyo munthu mmene alili apita muthalikaja atakhala kuti ndi ambuye anu, inu mungalole kuti ayime pa president? Ine ndimafuna ndiawuze anthu aku DPP kunena kuti Peter Muthalika mukanampatsa ulemu kuti apume, kuti akadye pension yake. Kodi mmene alili apita Muthalika pano samavomereza kuti analuza, ndiye 2025 akaluza uthenga umene wadzaulandira motani? Tiyeni tiwakonde apita Muthalika. Ndimafunanso ndiyankhule ndi makadeti amene amapanga za Bakiri Muluzi television, amene amapanga akuti zali Mpopo FM. Ndikufuna ndikuwuzeni musamata itse mpata Malawi, musata itse nthawi kuti akakhala kuyambira mawa mpaka madzulo asimvera zinthu zamabodza zimene mukupanga. Bodza limene mwayaluka nalo ndilo manena kuti Dr. Chakwera wamwalira. Ndiye Chakwera amafuna kuti akuonetseni. Ndiye baba Malondela wanena sama push-ups amene Dr. Chakwera apapanga. 2025 tikufuna president amene akhoza kuthamanga ndi kugwira ntchito kuthandiza Malawi. Achisale ngati akunena kuti muzizayang'ana achisale, ndimafuna ndinene chonchi Amalawi musapusitsike. Malo mokuti achisale abwere pa baloti kapena ndani abwere pa baloti akuayika apita Muthalika ngati chigoba, apita Muthalika chingokhala ngati chithunzithunzi. Koma amene akufuna adzalamulire dziko lino ifeyo tikuwadziwa. Mmodzi mwa iwo achisale aulula kale, aulula chinsinsi chimene akupangana. Apita Muthalika anagiva bwinobwino kuti sakufuna kuzayima nawo. Koma anyamata
amene wachina chisale ndi amene amapita ku page house kukauza kuti imani cholinga chisale ndalama zimene anaba sizinakwane akufuna aonjezere pamenepo. Amalawi mulola, Amalawi mulola, muwauze kuti Dr. Chakwera akutipatsa bize. Dr. Chakwera watipatsa ngongole za nifi. Azimayi tipange magulu, achinyamata tipange magulu, tikufuna tizitakata. Dr. Chakwera akulumbira ananena mawu kuti I want you Malawians to work hard, work hard, work hard and work smart. Akuti mukhale olimbikira kugwira ntchito, mulimbikire kugwira ntchito, mulimbikire kugwira ntchito, koma kugwira ntchito kwake mwadongosolo. Amalawi panopo ngongole za nifi zilipo. Achinyamata amene muli apa tiyeni tilembane tikhale m'magulu azimayi tikatenge ngongole ku nifi. Achinyamata muli ndi nyamata baba malondera, nyamata ometa mbalimbali amene akhoza kukuthandizani ngati simukudziwa bwinobwino. Koma munthu wina amene mukhoza kumufunsa ndi Patricia Galiati fuka anatenga kale ngongole ya nifi. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera akufunanso kuti inuyo Amalawi ana anu amene muli nawo kuchepekedwa kumasankhidwa kuti apite ku mayunivesity atipatsanso ndalama ku loans board zoti inuyo anadza alembere awapatse ngongole kuti aziphunzira mpaka amalize. Kodi zimenezo zikuchepa? Ndi DPP akufuna kuti abwerere cholinga chimene akuti abwererere. Mufuna Amalawi azidzaphaso alubino. Kodi mukufuna DPP abwerere mudzanagulitsira Malawi Savings Bank, banki imene chawezira manga maskulu ambirimbiri. Mukufuna DPP ibwerere? Ndiye tufuna kuti tinene pano DPP choke isachoke, DPP choke isachoke. Ndiye sesa DPP sesa, sesa DPP sesa. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, kaya mufune kaya musafune, koma Dr. Lazarus Chakwera chaka chamawa akupitiriza kulamulira boma. Ndipo ndikufuna ndikuuzeni kuti Amalawi palibenso kutipusitsayi. Zinthu zimene mwabera Amalawi kwakwana. Tikufuna kuti Amalawi tsopano atukuke. N'chifukwa chake president wathu akupanga china chilichonse kuti Amalawi apeze phindu. Simunamve kuti amene akupindula ndi chipanga cha ulere ndi DPP? Simunamve kuti amene akupindula ndi mtukula pa ndikufuna kuti ndithokoze Dr. Chakwera chifukwa choti akukonda Malawi wina aliyense. Ndipo amaliza Mulungu amene amadziwa kudalitsa adalitse Dr. Chakwera. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse dziko la Malawi. Amene akulondola Dr. Chakwera agwa yekha chifukwa Masalimo 105 verse ya 15 akuti usankhudze odzozedwa wanga komanso usanchitire chipongwe mneneri wanga. Dr. Chakwera ndi osankhidwa ndi Ambuye. Ambuye akudalitseni. Siwamo kwambiri anangozo Dana na bebi, ninabolezia sokolo befo, ninakusosometa. Zikomo. Zalala zimuko, ziligomba nsosometa. Zalala zimuko, ziligomba nsosometa. Taitane a Minister of Information, Honorable Moses Kunkuyu, komanso National Campaign Director. Kwacha. Dr. Lazarus Chakwera. Olemekezeka a second Deputy President athu Maya Bidamia. Olemekezeka a Secretary General inuyo Bambo Richard Chimwendo Banda.
komanso nduna zonse madirectors onse mosunga nthawi. Olemekezeka Vice President ndayima pano kuti ngwadzutsa Secretary General kuti atiyankhule ngati mlendo olemekezeka pa msonkhanowo. Ndiyankhulepo mawu amodzi kapena awiri. Tikamanena kuti boma ndi lomweli, aliyense amayiwerenga mmene akuyionera kwawoko. Ngati kwanuko boma kumakhala kudya zakuba, wakhala kudya zakuba zija boma sililiro silili. Kutere kupano pakhoza kukhala wina kumasuzumira amene akuti boma siliti, amene yoyo adzifunsefunse. Chilipo chimene amadya chakuba silikakhale boma lake lili. Kutereku a president anayankhulapo sabata zapitazo kuti kwa Malawi amene amatsatira chilungamo, ifenso tiziyankhula kwa Malawi amene amatsatira chani chilungamo. Kutereku lero lokhala la Mulungu lero tinakagwada ukalapa kutchalichiwo usonzo ndi wopanda chani iyayi ndi wachimo. Nde wina wakalapa wina sana kalape nkomwe koma abweranso ali pati pano. Satana sangalephero khalapo pati, fiti singalephero khalapo pati. Amene amakondwa achaponda akamaba chimanga cha ku Zambia chobwera kwa Malawi ali pati. Amene amakondwa magetsi akamakwezedwa foti wina wekapo kampani yapakatipa nkumagula magetsi modula, amene amakondwa zimenezo ali pati pano. Alipo ena amene samatsatira chilungamo. Ndikulandireni nonse osatsatira chilungamo amene muli pano. Ndikuwuzeni ichi, wa polisi amene amakhala mdzisakasa akaona nyumba ya nyuwana akumati boma ndiliti, boma akuloza nyumba imene akutaniyo. Munthu amene nyumba yake inagwa nkumuona president chakwera akubwera kudzamuyendera nyumba mwake ndikumugayira chakudya kunoko kuno kurulo kuno 7,884 houses zikulandira chimanga chimenechi. Amene wakalandira thumba amati boma ndiliti limene. Kutere kwa aliyense azitenga mmene akuyionera. Ngati unazolowera kuba lako boma silili, koma ngati lotsatira chilungamo, ngati iweyo mati munthu achalubino akaphedwa umamva chisoni, umadzoti boma silimakhala chonchichayo. Wachalubino akamangiridwa nyumba ukalembedwa ntchito ku polisi, akamaona mayi amene mwana wake anamwalira ataphedwa akumati boma kumaliti. Amene umasangalala ukamena ndi zikwanje munsewu nkumakhapa anthu osalakwa, iweyo boma lako ndilitiro limene liji. Koma amene analuza mwana wake atawomberedwa ku mzuzu kuchifukwa chongopanga ma demonstration, lero akamaona boma likuteteza anthu ukapanga ma demonstration akumati boma ndiliti. Tsiku lina amchacha anayimirira nkunena kuti kodi iwe mulonda wa president ukhala ndi nyumba zonsezi magalimoto onsewa ndalama kuzitenga kuti ngokhala mulonda wa president. Nthawi imeneyo amchacha akumagwada zenizeni kumamphera zenizeni, akumamva kuyankhula kwa mzimu kwenikweni. Dzana ndi mawu ali limodzi ndi mulonda imwe uja ndalama zakuba uja. Kwa ameneyo boma ndilitiro limene lija, koma kwa amene amatsatira ndondomeko za chilungamo zofuna kutukula dziko limodzi boma lake ndiliti. Aliyense bwana Vice President, aliyense a Secretary General adziliona yekha boma. Ifeyo tikuona boma la Lazarus Chakwera tikamayang'ana misewu kuchokera kundilanda kupita kumakhetha akundilanda kuja kuti boma ndiliti. Amene akuyenda pa CIA Mount Pleasant kupita kwa akamba nsewu umene chamati boma ndiliti. Kwa akamba katukira ku Queens nsewu wanyuwani boma ndilitiro. Kuchokera kumene kuja kuchigumula ulendo katukira uku nsewu odusa kwa manje uja boma ndilitiro. Njanji kumangidwa icho anthu akamaona akumati boma ndiliti. Masukulu amene akumangidwa 10,000 blocks anthu akumati boma ndilitiro. Mukamfunse mphunzitsi amene wakhala zaka 25 osakwezedwa pa ntchito, lero nkudzakwezedwa pa ntchito akumati ndikapuma ine koma boma ndiliti. Ndikakhala ine koma boma ndiliti. Tiyakhuleni bwana SK. Thank you. Zikoma kwambiri. Ndaona kufuna kuyamba mvula komanso pano tili ndi Right Honorable Abida Sidiki Mia kudati malizire zonse kenako Black Missionaries itimenyere nyimbo yapa. Koma ine sindingachoke kuno osayankha madandaulo a Senior Chief Kapeni
pamodzi ndi mafumu yawo yawa amene anthu ake muli apa, chifukwa nonsenu muli apa muli ndi nkhawa yoyamba imene muli nayo. Kodi mufika Disemba? Kodi chakudya chimene chikusowachi chichokera kuti? Kodi nanga anyamata amene asakulembedwa ntchitowa ntchito azitenga kuti? Mukadzamva kuti kwabwera nduna zaboma ndiye tayitana mafumu, timabwera kudzayankha madandaulo amene amachokera kwa mafumuwo. Izi zoyimbayimbazi timadziwa kuti mnyamata wa tsiku la lero amakonda zosangalatsa, koma uthenga weniweni woti tikupatseni ndiwonena kuti njala tithana nayo bwanji. Nanga tsankho limene lili m'mudzimu lomalemba nyumba imodzi, mtukula pa khomo nyumba yomweyo, chimanga cholandira nyumba yomweyo, climate smart agriculture nyumba yomweyo, tithana nazo bwanji? Mukadzamva kuti nduna zaboma zatumidwa kuti zibwere ku LUNZU, nkhani zake zimakhala ziti? Ndiye mkatikatimo mumakhala wena. Ineyo ndine chimwendo, ndimakhala ku parliamenti. Ku parliamenti iko ndine mtsogoleri wa nyumba ya malamulo. Ndiye ndimadziwa munthu wotsutsa namba 1 ndi ineyo. Ndimadziwa kuti ichi chaboma atani ichi atsutsa. Mmene anangomva kuti chimwendo kunkuyu abidamiya akupita pa LUNZU, anapanga meeting yawo dzana, nkutuma anyamata 3-4. Apa pali anyamata bwinobwino apa, koma pakati pali wena watuma aganyu. Ndiye ineyo ngati chimwendo choyamba ndimabwera wokonzeka, ndimabwera otani kodi? Chachiwiri ndimabweretsa mayankho amene achakwera anditi mtundu wawo umene muli anthu aku LUNZU kuno, ndikuwuzeni mayankho amavuto amene ali mdziko la Malawi. Ndiye ndabwera pano kuti ndikuwuze zimene achakwera, chifukwa mufune musafune president wa dziko ndingati kodi mmodzi. Ndipo mavuto athu onse amene tili nawo pano amene abweretsa mayankho ndi ndani kodi? Ineyo mmati nkuwuzeni kuti achaponda Asame Sulemani nditchula ma MP okhaokha, chifukwa achisale sanakhalepo MP. Sindikudziwa ngati angakhale MP. Ine si mulungu ayi. Faka khale pita mutali kana ati chakwera sadzakhala ndani? President. Koma mawala ake chakwera anakhala ndani? President. Ndiye ine singatemberera achisale ayi. Mwina mulungu adasankha kuti adzakhala MP, sindikudziwa. Koma ngati angakhale MP azadziwa kuti achaponda aja amapempha kwa ine chitukuko. Adzadziwa kuti Asame Sulemani aja amayimba nyumba ya boma amapempha kwa ine chimwendo, amapempha kwa abidamiya. Tere achisale waja sakudziwa kuti usiku uliwonse amwana mveka ndi anzawo akumayimba mafoni opempha chimanga kwa ife ngati boma. Lero sakudziwa zimenezo ayi. Aliponso anyamata wena akalandira ma 50 kwacha amanyoza nduna, amanyoza boma. Ife tikabwera kuno timapatsa kaye mpata asinyo chief kapeni. Tiuzeni mavuto ali kuno. Ndi akapeni pano anena kuno kuli njala. Akapeni anena kuti zolemba nazi sizikuyenda bwino. Akapeni anena kuti UPR idachotsa mafumu. Akapeni adandaula za chitukuko. Ndiye kuti ife ngati andale choyamba timalemekeza mafumu ali apapo. Ndiye zimene timatauyankha timayankhiratu pomwepo. Zimene sitingakwanitse timazitenga pita nazo kwa munthu wachani kodi? Ndiye mumvere boma lili pano tikuyankheni. Choyamba dziwani ichi, inu anthu aku LUNZU kuno ku LUNZU akapeni muli ndi dera lalikulu fampakana ku Sochi ndinu nomwe, koma ndifuna ndikambeza kuno ku LUNZU ngati pali dera limene lanyozedwa, latayidwa, lagwiritsidwa ntchito ngati makasu ndi dera lila kuno ku LUNZU kwa nthawi yayitali. Mwina mataunisipi otchuka mdziko lino la Malawi alipo ochepa, koma LUNZU ndi tauni yotchuka kwambiri. Koma muti mukaone pa LUNZU
ngati muonako msewu woti tikufuna kumakonza pa LUNZU iniyo makhala ku LUNZU nthawi yayitali msewu woyamba kuti ukonzedwe president wake ndi yemweyi amene wena akumnyoza Chakwera yemweyi ndi amene akukonza msewu wa LUNZU. Ena aja mayimbira m'manja waja amadutsa pomwepa mumayima nkumaperekeza msewu amauona kuti LUNZU idapita pasi msika udatha kalekale palibe aganiza kuzomanga msikayi. Ife tini mapulani oti timange msika wa nyuwani pa LUNZU. Tini mapulani tikonze mene tayambira kukonza pa LUNZU. Wina akukatuma anyamata kakuweni mumsika kakuweni pa msonkhano. Ife tikuti ayi tiyambe takonza chitukuko chapachani kodi chapa LUNZU. Ndiye amene adzikuwawo chifukwa mufune musafune kuyambira 1993 tidavota matipata democracy mu November patakhala otsutsa boma patakhala olamula chani kodi boma. Ifeso tidatsutsako boma zaka 26 umatuka kuwakuwa umaona ngati mawa ulamulira. Umati ukayankhula umaona ngati mawa utani kodi. Kena koma dzaimba foni madzulo achimwendo ku LUNZU kuja kuli njala anthu anga akutani kodi. Ndiye lero ndayima pano kakuli MP kakuli wa VTC amene tikumati tikatumiza mayina iwe nkumalemba abale ako. Lero ndikuthetsa VTC ndi ATC yapano pa LUNZU. Ndipo posankha musasankhire ndale sinyo chief kapeni inu ngati mfumu ndi amene mutsogolere zimenezo. Achakwera akutumiza zinthu kuno tamvetserani kaye akutumiza zinthu kuno koma zikungopita nyumba ingati kodi imodzimodzi. Ndiye inu sinyo chief kapeni sinanene kuti district chairman wa chipani cha MCP sinanene kuti regional chairman ayi koma ndati sinyo chief ndani kodi. Fadi kufuna mafumu ndi amene atsogole amene amakhala ndi anthu ndi ndani kodi. Zoma sankha yayi tiwonjezera mayina kuno anthu alandire chimanga ena kulandira ma 70,000 pa mwezi 70,000 ena kuti sikukwana ndizoona sikudani 70,000 atati tigawane nyumba zambiri umphawi wa njala utani kodi. Ndenda nena pano VTC ATC ya dera lino sinyo chief kapeni ndi mafumu anu osati mupititse kundale ayi konzani kuti chilungamo chitani kodi chichitike. Number 2 tifuna tinene kuno kwa sinyo chief kapeni mwadandaula za mafumu mwadandaula za zitukuko pali zitukuko zimene takonza ma primary school onse amene azungulira dera lino a president kwa nyuwani kuti wana asaphunzire sopa chani kodi pa mtengo. Vuto limene limakhala apo mumvetsera anthu ino aku LUNZU ine ndabadwira konkuno ku LUNZU uko ku South LUNZU ndi kuno ku LUNZU. Vuto limene limakhala apo timangoti chipani chimachokera chigawo ichi anzanu kwina akutukuka koma inu zinthu sizikutani kodi sizikuyenda. Ife kuno ndi achipani ichi nthawi yomati ndife pano tikufuna boma limene lisinthe LUNZU. Msika wa nyuwani pa LUNZU tala wa nyuwani pa LUNZU nyumba za polisi za nyuwani pa chani kodi pa LUNZU makasumu a nyuwani pa chani kodi pa LUNZU. Tikatero tisikambirana za ndale ndiye ndikuwuzeni za ndale zikakhala za ndale achepa ndi ana ang'ono kwambiri. Olo kulipita muthalikako fani naona anyamata ena awiri atatu uko kulipita muthalikako kunatani kunati auchiti ukakamiza adabwera kabambe atayiona kemu kabambe anatuluka natani adabwera na nkhumwa atayiona kemu anatuluka natani
wakakamira na nkhumwa okhala vice president kabambe former kwaje kwacha ndiye mumvere tsopano LUNZU amvetsere izi dziko lino la Malawi kwa nthawi itali lakhala likuyendetsedwa ndi mabodza okhaokha. Ife tikavomera kuti dziko lino zinthu sizikuyenda ali alephera. Ife tikanena kuti dziko lino anthu akuvutika anthu atani alephera. Afuna tidzinena kuti dziko lino lamangidwa ngati Singapore. Peter Mutharika adanena kuti Malawi wafika ngati chani kodi Singapore. Anthu andale kumaombera m'manja pamene msewu kulusu kulibe, nyumba za polisi kulibe, nsika kulibe. Koma mufuna tibwere pano tikunamizeni tikakuwuzani chilungamo mukuti boma lataniro. Tikanena kuti DPP idakongola ndalama makatapira, IMF nkunena kuti awa manama amanena kuti dziko likuyenda koma dziko sili matani kodi. Peter Mutharika adanena kuti ngati kwanu kulibe chimanga kadyeni ziwala. Adanena ndi Peter Mutharika. Tikawakumbutsa wanthu kuti yemwe Peter Mutharika anati mkadye ziwala akuti inu mukunama inu. Peter Mutharika adanena kuti dziko lilibe ndalama, Malawi is bankrupt. Tikawakumbutsa wanthu akuti achimwendo mukunama, koma zonsezi zidayankhulidwa magripi alipo. Ine nkuwuzeni ngati munthu oti ndakhulira kuno ndakwatira kuno kutyolo ndipo sogawana mitundu simfuna. PaLUNZU pano pala atumbuka, PaLUNZU pano pala yawo, PaLUNZU pano pala alomwe, PaLUNZU pano pala angoni asena. Malawi ndi ngati kodi osati chitukuko chizingopita mbali imodzi. Lero mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga Tyolo stadium, mukapita pa Tyolo mukapeza chakwera kumanga office yaikulu ya DC, mukapita ku Zomba mukapeza chakwera kumanga stadium, akumanga misewu yatala pa Zomba, mukapita ku Mangochi ndi uyankhulasi ndi TV live palibe amene angatsutse. Mukapita ku Mangochi mukapeza kuti chakwera ucha akumanga misewu yatala pa Mangochi, akumanga chipatala chakumakanjira. Mukapita ku Nsanje chakwera kumanga Njanje, mukapita ku Lilongwe msewu waukulu wochoka pa Lumbatsi mpaka ku Kalonga. Inu mufuna president azitchuka fata amachokera kwanu kapena amasintha dziko la Malawi. President tisamamusankhe foti uyo amachokera kwathu ayi. Tizimusankha president malinga ndi chani kodi ntchito zake. Ndiye ndikukumbutseni analipo kuti president wina adayima nkuika zikwangwani amanena kuti ntchito za manja anga zandichitira chani umboni, ndipo dziko lonse palibe amene amakana. Nkhani ya Bingu wa Mutharika palibe amanyoza koma chitukuko samapanga Bingu. Sitinamuyamikire Bingu nanga chilipo chimene Peter Mutharika anachita. Ndiye bweraso Bingu, ndiye bweraso Bingu. Mupita ku Lilongwe zimene anachita Bingu mpaka lero sidaka chani kodi sidakalipo. Ife timanena zoona zokhazokha osati fali mchimwene wako ndi president iwe sokakhala president ayi. Bingu wa Mutharika zimene adachita dziko lonse la Malawi amazitani kodi. Lero mkapita iniyo ku Lilongwe tauni ya Lilongwe yasinthiratu. Lachiwiriri tukamba msewu wakumanja wanyuwani, msewu wakumakheta wanyuwani hukumangidwa ntchito za manja andani amenewo achakwera. Tikamanena kuti chakwera ni mamuna, tikamati chakwera awinanso timanena ntchito za manja andani kodi. Osati akakupatsani 10,000 akakupatsani 10,000 gawanani. Anyamatayi ndi awuze ona baba malondera. Anyamata ambiri apa LUNZU yawo amene alibe ngongole za nifi mubwere kuno msonkhano ukathakani mawa mkucha uno mupange magulu achinyamata ambiri alandire ngongole za nifi kuno. Anyamata ambiri alibe ngongole apo koma mvetserani, koma ngongolezo siduperekera voti yayi, tiuperekera kuti ndinu amalawi misonkho matani kodi. Mafumu ndikuuzeni ndisanadzutse ona bwabida miya. Mafumu ndikuuzeni wina asakunamizeni
atinena kuti Chakwera satchuka kuno. Chakwera adawa kutchuka paliponse. Wayenda m'mapazi akamuzipanda, wayenda m'mapazi apingu wa Mutharika. Osadipita Mutharika ayi. Apita wandeya ayi. Apita wazadani awa zakanika. Mukakampeza Uladi Musa wabwerako. Mukakampeza Jeff wabwerako. Mukakampeza Ntaba wabwerako. Mukakampeza Ntenje wabwerako. Nde nyumbayo akulu akuchokamo iwewe wangogwira chikofa ziyenda. Kwacha nde achana kutumani kuti mukayambitse phokoso. Kana kutumani ndi ndani? Kana kutumani ndi ndani? Muwauze bulldozer chimwendo panda aponda mudzuli wonse mpakana pa Goliati pakwawo kwapita Mutharika ndikafikako ine. Ine tafala DJ ine sindiopa, ine sindidani kodi mantha ndilibe. Komanso chipani cha MCP si chipani cha banja, ndi chipani cha fuko. Tabwera Babu Kamisa fulumira. Tabwera na Ntenje fulumirani. Mwamuona Nkaladi uyu. Ambuye kwanu ndikuti kucholo kuluchenza. Kwacha ineyo ndinali MP kwa bingu wa Mutharika. Abingu atawina upresidenti anawinanso MP yetu. UMP uja anandisira ndani andi kuti Peter Mutharika akhale MP chifaso cha ine ndamusira mpando ndi ndani? DPP idali ya bingu, iyo si DPP yolimba. Mulivesese abale. Kwacha moseriwa miyano mpwiti alomwe nde ine ntakhala ndinagwira ntchito kwa avumbwe, ndinakakwatira patrolo pompo zaka 20 ndili mkamwini wakuti nde ndikaopeko ngati ndakwanisa kukwatira mlomwe zaka 20 ndikaope mlomwe mmamuziwa inu. Ambuye mwaona shake panondi atende panondi chake. Kwacha Dr. Lazarus Makafe Chakwera ife tonse onabo chimwendo onabo amidamia mwandiona ineti ngati chipani chijamadalira kuti akhoza kuwina mavoti ku Eastern Region nachisenza ndekha 4 years yapitayi. Ndiye ngati ine ndachokako inu mukudikirako chani? Ndiye mumve izi. Kwacha akulu akamasankha mfumu mwafunse amasankha munthu amene angayang'anire mtundu wa anthu. Mwamvesa eti? Ndiye ine ntaona kuyang'ana mapresident amene alipowa oyang'anira mtundu wa anthu ninapeza kuti ndi ndani? Dr. Lazarus Chakwera. Chifukwa chake ndikuwuzeni munthu 16 years akuyendera mulandu ndikumuthesera mulandu wake. Munthu amene si wabwino amuluzi pano sapitaso kuchipatalatu amakhala ku nyumba yako chifukwa cha chisangalalo. Kulephera atupere ukagwira nawo ntchito konko 4 years koma osatesa milandu ya bambu yake. Ndiye inu amene mukuti ayi atikhala konko mwini wake atupere akamati bambu anga anavutika kwambiri koma wandisiyane nawo. Inunso muchokeko chifukwa ine akachokako. Boma ndilitiro koma no bwana SG boma ndilomwelo koma chimene titasinthe chaka chamawa ndi opposition. Chifukwa tikumene kwa ajali kwa ambiri mmene ndikuonera ine amene anali ku opposition aja chaka chamawa sakhala so ku opposition. Kwacha ndiye mumvere baba ine sini makonda kumasankha chipembedzo koma ndinu wa chipembedzo chanji? Inuyo ndinu munthu wa chipembedzo cha Chikhristu. Inuyo? Ine ndi wa Chisilamu. Inu ndi chipembedzo chanji? Assalamu alaikum. Ndena ngachikofia chili kuti chili ngamoto. Timafuna tinene kuti mukafuna kupeza atsogoleri musangane mchipembedzo chimene amatani, musangane mtundu umene amatani, kumenenso amatani Antenje kwawo kumangochi kumachinga uyu kuluchenza ena amene atiyankhule pano
a vice president abidamiya kwawo kutiko nsilamunso osamasankha kuti banja la kwathu ndekuzichokera atsogoleri achimwene wako president mulungu amadalitsa mofanana ndi ufumu achimwene anga anali president inenso ndikhale president zona zimenezo ndeti kamanena kuti central region, northern region, southern region anyamata muli apa nosenu tigwire ntchito limodzi nkhani yake sikuti tikukonda Achakwera foti nda ku central region koma kuti akugawa chiti kukomosa tani kodi mosasankha kakhaleni pansi zikoma kwambiri ndimafuna ndiyitane mwapadera asimbira bwerani kuno ndinakulumphani chifukwa chokuti ndinadzaona anyamata enapo anatumidwa regional chair ine ndikufuna ndikupatseni mawu oti mutidzutsire deputy president wa chipani cha Malawi Congress Party abida sidikimia koma tamverani nkhani yomaliza tonse tapita kuma convention mumvera times fapa times iso nanunso nthawi zina mmakokomeza tikumasuleni lero a times maonjeza a times ndikumasuleni muwauza Malawi kuti dziko lino kuli malamulo timati Gender Equality Act timanena kuti mphamvu tipatsane azimayi ndi ndani kodi azibambo chipani cha DPP chachoka ku convention chasankha Peter Mutharika ngati president ma vice president alipo 6 pa ma vice president 6 osewa palibe mmodzi olonzimayi angotengana azibambo okhaokha pamene mukabwera ku Malawi Congress Party first deputy president zimayi second deputy president zimayi dziko pamene linafika zaka 60 yozilamula maufulu kumakakhala mdziko azimayi ndikuwapondereza kumati chipani chimenecho tichikonde nde ino amene mmangoti azimayi mutsatira DPP mudziyang'ana kutsogoloko amene ali ndi mpando ku DPP wa chizimayi ndiona Bonavicha okha director of women moti zinakakhala zotheka kuti director of women amakhala mzibambo a DPP anakasankhanso mzibambo okhala ndani kodi director of women asimbi ndimafuna ndikupempheni mungowapatsa moni anthu kenako mwapemphe a deputy president pamene makanja komanso black missionaries akukonzeka kuti atiyankhule ife timakukondani pafumu tithandizana zonse zichitika njala ili kuno choyamba tikonze kalembedwe kachani kodi kama ine kenako Amalawi athandizike atsutseni a deputy president zikoma kwambiri Kwacha Dr. Achakwera olemekezeka bwana ACG mulandire ulemwanu maya to vice president mai sidikimia landirani ulemwanu onse akumipando tikuthokozani kwambiri kuti lero tili pano olemekezeka bwana Chimwendo a secretary general anthu onse awa ndikutumeni uthenga kunena kuti onse a Malawi achinyamata ali apawa nga Malawi Congress Party kulibe wa DPP apa ndiye mukatiuze uthenga kunena kuti no achinyamata onsewa pongofunika amene ayankhulira nyamata wachinyamata kuti note onse apa ndife anthu awo Achakwera ndiye zambiri mwayankhula ena onse ayankhula ndiye pano ntchito yanga yayikulu ndiyongodzutsa amayi athu a vice president mayi olemekezeka Bidamiya nthawi ndi yanu ayankhuleni anthu It's
nduna yoona za maboma ang'ono, iwowanso ndi leader of the house mnyumba ya malamulo. Achimwendo mwalankhula kwa Malawi. Titayiwala zonse, tigwire mawu kuti chani. Dziko lizikhala ndi foundation kapena kuti maziko, kenako maziko aja tidzimanga pamenepo. Dziko lathuli kwa nthawi itali madera ambiri atayidwa ndi zitukuko. Misewu, mabridge, misika, palunzu pano ndipo tchuka, koma pakhala pomvetsa chisoni kwa nthawi itali. Pano pametamba ukonzapo, maona misewu ya nyuwani, tufuna timange msika wa nyuwani, tumanga nyumba za polisi za nyuwani. Uthenga umene tikupereka ndionena kuti Dr. Chakwera amanga maziko pano tayamba kumanga dziko lija. Ndipo chitukuko ichi chimene akupanga Dr. Chakwera tichipanga pena paliponse dziko lonse la Malawi. Uthenga ndo kuti chitukuko tisamasankhe, tisamatengere kuti machokera chigawo ichi, kandi kunsanje chitukuko, kuzomba chitukuko, kumangochi chitukuko, Blantyre, Lilongwe, Dowa, Kota, Kalonga, koseko tikako chitukuko. Uthenga wina mavuto alipowa anjalawa atsogolera mene munasankhidwa kuti muzilemba mayina chilungamo chikusowani mwachitsanzo kuno dera lokalino tikupereka kwa mabanja 7,000 kwa mabanja amene wacha mene akulemberana mayina aulemba mwachinyengo. Mafumu akudandaula, achipani akudandaula. Ndedi kuti tikonsenso zimenezo chifukwa thandizo likubwera mwina silingakwane, koma ngati chite chilungamo ndiye kuti anthu ambiri athandizika. Ndiye uthenga ucheke chilungamo kakaude kakatundu othandiza wanthu. Mumanena kuti mwathetsa ma ADC ni ma VDC, is it a reaction ya zathetsa ADC yakuno? Yes. Ndipo uthenga umunene bwino anena kuti mayina sakulembedwa. Dandaulo mwalimva pa Times lachoka ku mafumu. Dandaulolo la dandaula momveka bwino kuti kunoko kalembedwe ka mafumu kama ina akungolemba nyumba imodzimodzi. Ndiye mafumu adandaula nduna ya mafumu ndineyo. Ndiye ndanena kuti mukathetse koma asasankhe ndi andale, mukasankhetso ndinuyo mafumunu, mukasankha anthu ena. Poyambapo adasankha ndi andale ADC imene mwina ili pano pa mukuona kwanu. Wanda sindingadziwa kuti adasankha ndi ndani, nkhani pali vuto tisove vuto. Ine kuti ndizikamba za mbuyo pamene ife tupita chitsogolo tikusiyira inu at Times ndi Bakiri TV muzikamba za mbuyo. Koma ifeyo zikumabwera fa Malawi akumamvera Bakiri TV. Koma ife tufuna ife tizida chitsogolo. Ife tikufuna Amalawi athandizike. Ndiye kuti ndikanene kuti adasankha ndipita Mutharika sizithetsa njala mudziko. Ndikuti kada adasankha ndi wakuti njala siitha Wanda njala ita tikakonza mavutowa 7,000 families kuno koka tati chile chilungamo athandizika. Kusanje ni manena za 40,000 families tikachita chilungamo anthu athandizika. Ndiye sitikufuna kumakamba mavuto a mbuyo chifukwa mbuyo munali mavuto ambiri. Katangala analipo kwambira kalekale mavuto ambiri sitikufuna kamba zimenezo. Achakwera atuza kuti linyamuleni dziko tizipita mtsogolo, misewu imangidwe, mamega farm amangidwe, chakudya gawani paliponse anthu athandizike. Tiyeni tizipita mtsogolo ngati dziko. So briefly, Honorable Minister, also the Secretary General of the Malawi Congress Party, what is the message that you're delivering to Malawi here at LUNZU ground in Blantyre? The message is very clear, Wanda, and all Malawians. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera has laid a very good foundation for development in the country. Talk about infrastructure, roads, railways, all the way from Musanje to Kalonga. Zomba, Lilongwe, Mangochi, Blantyre, Kalonga, Kasungu, everywhere you go, you find development is happening. Talk about projects like mega farms, everywhere these things are happening. There's no any other president within a shortest period of time who has tried his best to develop Malawi amidst the challenges that were faced other than Dr. Chakwera. We are able to appreciate what Bingu did. But Bingu died. But we are able to say Peter Mutharika and his government did nothing in this country. There's nothing you can see. Is that because Bingu is no longer here, so he's no longer the threat to MCP? That's why you are able to live and do good things. Even people from Dowa, Kasungu, voted for Bingu when he was alive. Voted for him when he was alive. Because Malawians are able to appreciate the works of their hands. Tell me, what is it that Peter Mutharika has done in this country that you can point out other than what Bingu did? And tell me the road infrastructure that we are doing even here at LUNZU, the railway that we are doing in Isanje, the stadiums we are building in Kyolo, in Zomba, the roads that we are doing in Lilongwe, M1 road from Lumba to Kalonga, the mega farms, the irrigation schemes that we are doing.
There is no any other president that has done other than Dr. Lazarus Makafe Chakwera. The senior chief. When we talk about Bingu, it's not because he died. It's because there's something we can point out. And when we say Peter Mutharika never did anything, we are just 100% right. And you can come with facts. We'll leave Malawians to decide on that. But the senior chief also complained about how the registration, I think, in terms of how they distribute fertilizer and stuff is done. And you have directed that the ADC for LUNZU must be dissolved with immediate effect. What are you trying to solve there? When we choose leaders at the community level, they are supposed to represent the people at community level. And when you hear voices from chiefs complaining that the very same people are benefiting, everything else that is coming, the very same people, and many are being left out, have no option to agree with the chiefs and ask the very same chiefs to go and choose other leaders. And I have said very clearly that no one should politically interfere. I've said it very clear, but we will not allow any leader to abuse resources which Dr. Lazarus Chakwera is bringing to the people. Thank you very much, Honorable Minister. Welcome. And the last message, Wanda, very clear to Malawians. Yes, talk to Malawians, they're over there. No any single country in the world is immune from challenges, economical challenges, and issues of national unity. We must appreciate that amidst the challenges that we have faced in this country, Dr. Lazarus Makafe Chakwera has tried his best, one, to unite the whole country. Malawi is now one. He is also evenly distributing development projects across the country. There's no another leader other than Chakwera who is able to appreciate challenges and be able to tell Malawians, indeed, we are facing challenges, but I have solutions. The challenges facing Malawians will one day vanish, just as blackouts vanished in this country. And Dr. Chakwera is ready to win again 2025, not because we just wish so, but because he has laid a good foundation, which at the end of the day is going to bear more fruits. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Honorable Minister Richard Chimwendo Banda, who is also the Secretary General of the Malawi Congress Party, they invited us here, LUNZU in Blantyre, so that they should address the political rally that was happening here. And he was just summarizing it for us, in case you may have missed that. From all of us, we continue to give you the live coverage of the rally as we're winding up now. Of course, Hot Current, your favorite program, is up next at 6 o'clock. For so long for now, on behalf of Jonah Bankuku and my colleague Isaac Salima and Innocent Pongolo and the entire team of Times Group, so long. Amandi abambo nthawi ino fana uyo nilapatali kemo taniro nthawi yako Manjamamba bebani maruma bwana SG pamoja bado ndio alendo pamoja bado makande director deputy director of recruitment alinde alendo